Saçlarımın fırçalanmasına bayılıyorum. Sevgili yazarım. Biz saçlarımı fırçalarken çekimimiz çoktan başlamış. Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba. Sevgili arkadaşlar, biz de siz gelmeden önce saçlarımı fırçalayıp bol bol fıstık yiyorduk. Bakın önüm fındık fıstıkla dolu. Çok severim. Kuru yemişler bizim için çok faydalıdır. Hem de içleri vitamin doludur. Sevgili arkadaşlar, bugün de size bir sürprizim var. Çok sevdiğim bir arkadaşım geliyor yanıma. Hadi bakalım gelsin. Merhaba Şirine, merhaba çocuklar, merhaba. Canım arkadaşım, hoş geldin Farecik, hoş geldin. Merhaba. Benim adım Farecik. Bunlar da ne? Kuru yemiş mi? Bayılırım. Ay Farecik, dur sakin ol. Fındık fıstık onlar. Bugünkü sesimiz anladınız siz. Hadi gelsin. Farecik sen burada bekle lütfen. Ben arkadaşlarıma sesi göstereyim. İşte bu küçük yazılışı. Bu da büyük yazılışı. Fındığın fısı. Hadi bakalım. Fare kardeşim onları o kadar karnın ağrıyacak. Ama çok lezzetliler. Karnımı doyuruyorum. Tamam, sen şimdi şöyle bekle. Biz arkadaşlarımla heceleri okuyalım. Sevgili arkadaşlar, önce başına sesli harflerimiz, sonra gelsin. İf. Böyle kal. Öf. Öf demeyelim kimseye, kötü bir söz. Öf deyince insanlar üzülür. Of da deyince sanki bir yerimiz ağrıyormuş gibi, sıkılmış gibi oluyor. Öyle de demeyelim. Üf. Üf de kötü bence. Of, üf. Demeyelim hiç. Üf. Af güzel bir şey. İnsanlar affedebilmeliler. Affetmek eş anlamlısı bağışlamak. Bağışlamak. Of, küçük tetikleri. Of olur canları yanınca. Of. Hadi şimdi de başına gelsin, sonra sesli harflerimiz. Fü. Fu. Fö. Fo. Fı. Fi. Fe. Fa. Evet. Şimdi de üç sesimizden oluşan hecelerimize bakalım mı? Bakalım mı sevgili Farecik? Bakalım tabii, bakalım. Hadi bakalım. Ay bayıldı galiba Farecik. Farecik ne yapıyorsun? Yok bayılmadım. Şuracıkta fıstıkların üzerinde biraz kestiriyorum. Hadi siz çalışın bakalım. Tamam sevgili Farecik. Seviyorum seni. Fit. Of. Hof. Maf. On. Fan. Saf. İyi niyetli. Saf. İyi niyetli kişilere genelde çok saf, çok temiz derler. Fay. Gaf.
bilmeden yanlışlıkla söylediğimiz, orada söylenmemesi gereken sözlere denir. Mesela birinin bir sırrını biliyoruz diyelim. Onu bir toplulukta birden ağzımızdan çıkarırsak, ay gaf yaptım, ağzımdan kaçırdım. İşte ağızdan her laf çıkmamalı. Dikkat etmeliyiz. Kof. Ve şimdi de sözcüklerimizi okuyalım mı? Hadi gelsin. Öfke. Kötü bir söz. Biz hiç öfkeli olmayalım. Hep gülümseyelim. Değil mi sevgili farecik? Uyumuş mu ne? Uyumuyorum sevgili Şirine, uyumuyorum, kestiriyorum. Ay tamam peki teste bakalım sevgili farecik. Ben seni severim. Küfe. Küfe eskiden, hatta hala bazı kişiler yapabilir bunu, sırtımızda yük taşımak için kullanılan kocaman sepetlerdi. Ama şimdi Karadeniz bölgemizde çay toplarken yine küfeler kullanılıyor. Sırtlarına sepetlerini takıyorlar. Sonra da çay elinden öteye gidelim yale, yale gidelim yale, yale gidelim yale. Hoşaka, hoşaka diye çay topluyorlar. Fire, fire. Fıstık, fıstık. Benim fıstıklarım var. Ay bir dakika şu fareciyi bir şöyle alayım. İşte buradalar, buradalar. Farecik çok yeme, karnın ağrıyacak. Tamam Şirine. Fakat eş anlamlısı ama, lakin, ancak. Bunların hepsi fakat demek ama, lakin, ancak. Eş anlamlıları. Fena. Kötü bir söz. Kötü demek fena. Kötü. Afet. Afet. Büyük felaketler. Afet. Fındık. Benim yine fındığım var. Şurada işte farecik izin vermiyor. Gösteremiyorum orada. Kestiriyor. Tufan. Denizde çıkan büyük fırtınalar, tufanlar. Şimdi de sevgili arkadaşlar, sizlerin adlarınızda sıra. Sevgili sınıf arkadaşlarım, çok heyecanlıyım. Efe, Doruk. Merhaba Efe'cim, seni çok seviyorum. Yusuf, Berat. Merhaba Yusuf'cum, seni de çok seviyorum. Elif, Naz. Merhaba Elif Naz'cığım, seni de çok seviyorum. Elif, Su. 2 tane Elif Su var. İkinizi de çok seviyorum. Mustafa. Merhaba Mustafa'cığım, seni de çok seviyorum. Sevgili arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Değil mi sevgili farecik? Uyuyakalmışım, kesinlikle öyle. Ben uyumuyordun, kestiriyordun. Seni sıkıcı farecik. Öperim ben seni. Sevgili arkadaşlar, baba sesini çalışmayı unutmayın. Tabii unutmayın benim sesim. Tamam sevgili farecik, senin sesin. Şöyle sana sarılayım. Evet sevgili arkadaşlar, fıstık gibi, fındık gibi, çıtır çıtır harika günleriniz olsun. Sizi çok seviyorum. O sevgili farecikler, hoşça